Buenos días, profesora. Hoy día vamos a realizar lo que es la auscultación cardíaca. Para comenzar, vamos a ubicar 4 puntos. El primero es el aórtico, el segundo es el pulmonar, el tercero es el tricúspide y el cuarto es el mitral. En el primero se encuentra ubicado en el segundo espacio intercostal derecho y entre la línea interparaesternal izquierda. La segunda se encuentra de igual modo en el segundo espacio intercostal izquierdo y la línea paraesternal izquierda. El tercero se encuentra entre el cuarto espacio intercostal izquierdo y la línea paraesternal izquierda. Y el último se encuentra en el quinto espacio intercostal izquierdo y la línea media clavicular izquierda. Para comenzar, nos vamos a poner el estetoscopio y vamos a abrir lo que es la campana. En el primer foco vamos a escuchar lo que es el cierre de la válvula tricúspide y mitral y la apertura de la válvula aórtica y pulmonar. En el segundo foco vamos a escuchar lo que es el cierre de la válvula aórtica y mitral y la apertura de la válvula tricúspide y mitral. En el tercer foco vamos a escuchar el llenado ventricular rápido. Y en el cuarto espacio vamos a escuchar la eyección auricular forzada a un ventrículo hipertrofiado. Eso sería todo. Gracias.